Miida Yehowa shi. Mibɛ nɔ ko kwraa ni mawie. Ejaakɛ kɛjɛ mibibioo mli lɛ, kɛji miho yɛ shia ni mikɛɔ akɛ, wɔsɛɛ kɛ Yehowa fee mi duromɔ ni mina shika, mama shia nɛɛ. Ablade abii, mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba nɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ miibɔ gbɛ nɔ kɛjɛ Osu Alata. Biɛ ni hiɛnanɔmɛi kɛ maŋ onukpai nɛɛ bakpe yɛ. Kɛ okwɛ misɛɛ, ona we fɛfɛo ko ni no ji bɛ Nii Awule Nfeni We. Kɛ obaakɛɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, jeee nɛkɛ ni biɛ shikamɔ yɔɔ, shi atsake hiɛ fioo ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ agbele naa. Mikɛɛ wɔtsɛ wɔba ni wɔbaaba ye nifeemɔ lɛ odase. Nyɛhaa ni wɔkwɛa bɔ ni ebaaya nɔ kɛha. Nuŋtsɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔna ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔkɛɛ akɛ kɛjeee bo kulɛ, wɔnyɛŋ wɔfee. Ni wɔkɛɛ yoo bɔ wɔ ni wɔfee nɛɛ, wɔkɛ shidaa wɔkɛha bo. Blɛ wɔba ee Nuŋtsɔ, akɛ je etsɛ wɔ hu nɛɛ, ni wɔbatsu nii fɛfɛo nɛɛ ni wɔba ojɔɔmɔ wɔshwie shia nɛɛ nɔ. Wɔba ogbɛtsɔɔmɔ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni abaata shia nɛɛ ni afee lɛ, ekɛ anunyam bo aba, ni abo pɛ ogbɛ. Lɛ Nuŋtsɔ baafata wɔhe mɔ. Nuŋtsɔ kudɔmɔ wɔ mɔ. Nuŋtsɔ wiemɔ kɛtsɔ wɔmli mɔ. Ni Nuŋtsɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, bo ohiɛ nyam kɛtsɔ mli, koni be ni wɔbato naa, wɔ fɛɛ wɔye odase ni wɔkɛɛ akɛ ehi akɛ wɔbafee nii nɛɛ. Beni wɔshɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, matsɛ wɔtsɛ Samuel Nortey koni ebafla wɔ yɛ wɔshitamɔ nɛɛ, blɔfo kɛɛ welcome address by Mr. Samuel Nortey. Nyɛfɛɛ nyɛhaa wɔkɛ dɛŋ akpe ahɛ. Miiha nyɛ fɛɛ manye, nyɛtsɛmɛi kɛ nyɛmɛi kɛ nyɛmimɛi fɛɛ ni naa ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔkwɛ wɔ Ga kpokpai fɛɛ nɔ amrɔ nɛɛ, kɛjɛ Afilao aahu kɛyagbe Laŋma, wɔna akɛ Ga akutsei lɛ fɛɛ fee hehee. Gamɛi ahiɛ dɔ, afee kusumii srɔtoi srɔtoi yɛ wɔ gbijurɔ ni ji afi, Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ hewɔ. Wɔ deka ko kwraa bɛ kɛha mɔ ko mɔ ko. Nyɛsɛɛ otsi be nɛɛ, Osu fɛɛ, Osu maŋ fɛɛ eloto. Naa yaa naa ba, abo oshe, mɛni hewɔ dade efo shi fɛɛ yɛ Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye hewɔ. Ni wɔkɛ nyɛ ba biɛ nɛɛ, Nii Awule Nfeni weku lɛ, kɛ nyɛ ba dɔŋŋ. Nyɛba nine kome, ekpee nyɛ fɛɛ kɛ niji enyɔ yɛ nyɛmɔdɛŋ ni nyɛbɔ. Deka kwraa ni bɛ nyɛhe, shi fɛɛ sɛɛ nyɛbɔ mɔdɛŋ nyɛba wɔyisɛɛkwɛmɔ nɛɛ. Ekɛɛ nyɛba kɛ̃, ekɛɛ nyɛba kɛ̃. No hewɔ, niimɛi kɛ naamɛi, tsoku anɔtralɔi srɔtoi ni afɔ nine atsɛ nyɛ biɛ nɛɛ, bii kɛ hɔi, kɛ nyɛmimɛi blublu fiaa, wɔmiikpee nyɛ akɛ shi nyɛba wɔyisɛɛkwɛmɔ, nitsumɔ wulu ni wɔbaatsu, nyɛfea toi, nyɛkɛnua, nyɛkɛbua nɔ fɛɛ nɔ ni baaya nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ nyɛgbelea nyɛhiŋmɛi jogbaŋŋ. Nibii ni baaya nɔ yɛ biɛ nɛɛ, ni nyɛna fɛɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ dɛŋtswaa akpe wɔ Osu Alata nɔtehene, Nii Awule Nfeni, ni ji ejwɛ. Miida Yehowa shi. Mibɛ nɔ ko kwraa ni mawie. Ejaakɛ kɛjɛ mibibioo mli lɛ, kɛji miho yɛ shia ni mikɛɔ akɛ, wɔsɛɛ kɛ Yehowa fee mi duromɔ ni mina shika, mama shia nɛɛ. Nakai ji nɔ ni yɔɔ mitsui mli kɛbashi ŋmɛnɛ, mishi midamɔ. Ni Yehowa, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni obiɔ Yehowa, Yehowa feɔ ehaa bo. Ejaakɛ no ji nɔ ni mibi Yehowa, akɛ Yehowa amɔ miteŋ tswa mi, ni shia nɛɛ madamɔ naa ni masaa. Ejaakɛ kɛ mikai kɛjɛ mibibioo mli nɛɛ, shia nɛɛ mibɔi saamɔ etsɛ. No mli ama ko. Kɛ nɔ ko fee mi nɔ mibafeɔ, kɛ nɔ ko fee mi nɔ mibafeɔ. Dani ŋmɛnɛ awo mi Adɔntin ni mibadamɔ shi. Awo mi nɛɛ, awo mi 2019, ni ŋmɛnɛ mibama shia nɛɛ. Wɔ miida Yehowa shi, ni wɔya lɛ bɔ ni wɔya lɛ. Mɛi ni lɛ hu ni ato amɛlumɔ lɛ, ni eba lɛ akɛ, taflatsɛ, kɛ awo bo maŋtsɛ, etsɔɔ akɛ shia, bo obaaye shia bianɛ. Esa ni obɔ eshi oha mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ ona gbekɛ bibioo po, esa ni okɛ bulɛ aha lɛ. Bɔ ni afee ni owala sɛɛ atsɛ, eyɛ kɛji oyɛ, ni awo bo maŋtsɛ, ni ofee akɛ bo ji, bo ji, bo ji. Ni taflatsɛ, weku property kɛ weku nibii ni akɛwoɔ wɔ diɛŋtsɛ, jeee wɔ wɔnɔ ni. Ni jeee wɔ kɛ wɔŋa kɛ wɔbii anɔ ni, shi weku maŋ nɔ ni. No esa ni ohiɛ lɛ jogbaŋŋ, ni wɔ fɛɛ wɔha Osu lɛ aye hiɛ fe bɔ ni eyaa lɛ. Miwiemɔ naagbee nɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Mada Awulae Feni, shia fɛɛ, kɛ Nii Adɔntin shi akɛ amɛnyɛ amɛtsu nɔ ko nɛkɛ. Anɔkwale jeee lumɛi fɛɛ atoɔ, ni amɛnyɛɔ amɛkɛɔ amɛweku shia akɛ, bɔ ni ema shi lɛ, ni amɛba ni ana, jeee nakai amɛbashi lɛ. Hewɔ kɛ lumɔ ni ato ni enyɛ efee nɛɛ, esa yijiemɔ, ni esa shidaa. Osu hii lɛ kɛ etsakemɔ yɛ Pampam Sɔkɛ, ejɛ mi kɛ bo. Wɔ fɛɛ wɔna bɔ ni wɔmaŋ efee. Wɔ fɛɛ wɔna bɔ ni wɔmaŋ etsɔ. Efeee mi akɛ mɔ ko miisumɔ bɔ ni eyɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ lɛ hiɛ osumɔɔ ni oya. Taakɛ bɔ ni Nii Jaase kɛɛ, miitswa mifai shi. Kɛ klantlo kplɛ, Osu lɛ baaya hiɛ. Bɔ ni miba ni mina Osu lɛ, jeee nakai mashi lɛ. Blema ko lɛ, kɛ akɛɛ Osu lɛ, tsui fɛfɛji lɛ biɛ eyɔɔ. Kɛ akɛɛ Osu lɛ, mɛi ni etee skul lɛ, biɛ amɛyɔɔ. Kɛ akɛɛ Osu lɛ, mɛi ni tsuɔ nii yɛ hei wuji fɛɛ, biɛ amɛyɔɔ. Asote ayeli atee ni ŋmɛnɛ etsake. Shi ni wɔna akɛ etsake pɛ, belɛ wɔnitsumɔ ji akɛ wɔ hu wɔbaabɔ he mɔdɛŋ koni he ni tsɛmɛi kɛ wɔ shɛ, wɔshɛ jɛi ni wɔho he. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni emaŋ aya hiɛ. Wɔmawo mɔ fɛɛ mɔ hewalɛ. Bo he ni onyɛmɔ shɛɔ, yaa oshia ni oyawa. Lumɔ fɛɛ lumɔ ni ato bo, yaa oweku shia ni okwɛ akɛ bo te obaanyɛ ofee jɛi oha tɛŋŋ. Kɛji maŋ, wɔ fɛɛ wɔtsake lɛ fiofio. Miyɛ kutso mli, miyɛ shia tsake lɛ fiofio lɛ, be ni obaana maŋ muu lɛ fɛɛ etsake. Ni Osu lɛ, bɔ ni wɔsumɔɔ lɛ, nakai wɔbaana lɛ. Miibi akɛ wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ ajwɛŋ Osu lɛ he klɛŋklɛŋ. Jeee wɔmusu, jeee bɔ ni ebaanyɛ wɔ pɛ ee, shi wɔmaŋ muu lɛ fɛɛ. Akɛ kɛ ojwɛŋ omaŋ he dani ojwɛŋ ohe lɛ, ehiɔ ehaa wɔ fɛɛ, ni esaa mɔ fɛɛ mɔ he. Ona tse! Maba manye maha nyɛ fɛɛ ee. Kɛ atswa akpe onɔ bɛ mli ee. Gbaji fɛɛ ni wɔgbala akɛ maŋ abashwie wɔ dudɔ naa. Kɛ afee tu efee agblamaa ee. Kɛ wɔjie bu lɛ wɔjie nu nɔ. Ni kɛ wɔyɛ nu mli lɛ okoji nɔ ajɔ wɔ. Kɛ ana kɔ, ana lɛ kɛ bi. Miiba manye miha nyɛ fɛɛ. Tswa ni omanye aba jɔ. Wɔ fɛɛ wɔle assembly eshidɔŋ. Wɔkɔ maŋ ni wɔnitsumɔ wɔkɛ maŋtsɛmɛi hu nitsumɔ. Ni kɛ wɔtsɔɔ wɔ stakeholders lɛ, eji mɛi ni support assembly nitsumɔ, including shia onukpai kɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ. Wɔ biɛ nɛɛ, shitamɔ, in fact, nɔ ni atsu yɛ biɛ nɛɛ, eji example ni assembly lɛ po ewieɔ. Etsɛ kutsɔ, wɔtsɛ kpee yɛ Presby, ni ji wɔ physical planning department lɛ, tsɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ, ni kpee ni afee lɛ, it is towards Osu nɔyaa kɛ Osu wɔshikpɔŋ komɛi ni eje wɔdɛŋ kɛ wɔ family houses lɛ. Kɛ wɔbaakwɛ Osu Arena, tsutsu lɛ wɔtsɛɔ jɛmɛ ŋa nɔ, residence ni. But kɛ nyɛkɛ nyɛhiɛ baafɔ shi bianɛ nyɛkwɛ, etsɔ commercial center, business center, no residence lɛ faa yɛ jɛmɛ tsɔ. Ni kɛ obote mli ni okwɛ, akɛ shikpɔŋ lɛ eha, akɛ lease mɛi, ni obaabi akɛ shi shia lɛ enyiɛ amɛna yɛ mli. Ni moving forward lɛ, enyiɛ amɛbaana after a certain number of years. Nɛkɛ development nɛɛ ni afee nɛɛ, in fact, it is an example. Mishia kɛ biɛ nɛɛ, ejaakɛ kulɛ shi tsɔ, because ekɛ migbele, kɛ wɔ compare nɔ ni afee yɛ biɛ nɛɛ kɛ mishia, it is direct opposite. No, wɔ take advice kɛjɛ nii nɛɛ, because nɔ ni afee nɛɛ jeee ni ayahe shika yɛ eko, but shia nɔ contributions kɛ shia nii nɛɛ nɔ ni ekɛfee nii nɛɛ ni assembly ekase nii yɛ he waa. No miishi Nii Kɔɔ ni miida shia onukpai fɛɛ kɛha nii nɛɛ, ni wɔsɔlemɔ ji shia onukpai fɛɛ kɛ nii nɛɛ will learn from nɔ ni amɛfee lɛ. Koni assembly yɛ jɛmɛ koni e-support amɛ, koni wɔfee koni sɛɛnamɔ aba aha Osu maŋ fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Osu lɛ ji Ghana. Kɛ oya he pɛ lɛ, obɔ Osu, Osu ji Ghana. Wɔ president, eyanyiɛ aahu lɛ, ebana yoo yɛ Osu. Wɔ Osu lɛ, wɔyɛ mɛi ni amɛnyɛ amɛwa wɔsɛɛ ko. Shi wɔ diɛŋtsɛ, esa ni wɔbua wɔhe naa, wɔfee nɔ ni Osubii ni afɔ wɔ, jeee nɛkɛ Osu yɔɔ. Osu etsake. Ni tamɔ bɔ ni assemblyman wie lɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni asaa Osu lɛ. Nyɛwaa, nyɛsɔlea, nyɛhaa wɔ mɛi ni wɔfa gbɛ fioo lɛ, wɔnyɛ wɔkɛwa wɔshia lɛ, ni atswa ama shi jogbaŋŋ. Tswa ni omanye aba. Wɔbaasɔle koni tso fɛfɛo ni afee lɛ, wɔjɔɔ nɔ kɛha Nyɔŋmɔ hiɛ pɛ nyɛwo. Yehowa wɔ Nyɔŋmɔ, wɔmiida bo shi shwane nɛɛ kɛ wɔ biɛ nɛɛ, wekumɛi kɛ odasefoi kɛ nanemɛi, akɛ otsɔ odɔmɔ falɛ nɔ, ni okɛŋmɛ wɔ weku lɛ nɔ, ni blema shia ni wɔle lɛ, atsɔ lɛ shia hee, bɔ ni afee ŋmɛnɛ wɔbajɔɔ nɔ wɔha bo. Ejaakɛ ogbɛtsɔɔmɔ, oyijiemɔ, omɔbɔnalɛ fa ha wɔ fɛɛ. Tsu nɛɛ ni ama nɛɛ, Nuŋtsɔ, akɛ eko eha mɛi ni abaafee shwabolo store lɛ mli, ni amɛba rent ni amɛkɛbaatsu nii. Mɛi fɛɛ ni amɛkɛɛ akɛ baatsu nii, wɔmiikpa fai wɔha amɛ, Nuŋtsɔ, akɛ kaaha mɔ ko gbee shi yɛ nitsumɔ mli. Ani shika ni amɛkɛwo mli lɛ, amɛbɔ he, ni amɛna akɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ fee ha amɛ. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, weku shia mɛi baawɔ mli. Mɛi fɛɛ ni baawɔ eko mli lɛ, obu amɛhe, amɛkpojee, kɛ amɛbaa mli. Kɛji amɛkamɔ shi lɛ, kaaha nɔtɛlɛ fee amɛ nɔ ko. Kɛji amɛte shi ni amɛna leebi la, ni amɛte shi pɛ, amɛya obɔ, ni amɛba obɔ. Miijɔɔ shia nɛɛ nɔ kɛha bo pɛ, ogbɛi hiɛ nyɛwo. Yɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ lɛ, kɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi amli. Amen. Akagoo, sɛinɔtralɔi, majiatsɛmɛi, minaanɔbii, ni bakpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Oo, Ataa Nyɔŋmɔ, Tso Jabɔ Kwame Asase Afia. Ataa, bo obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ, ni obɔ tsei, ni obɔ tɛi, ni obɔ nibii babaoo, ni wɔkɔ emli eko. Ni wɔkɛbu wɔhe, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiitsɛ bo ni obafee sɛinɔtralɔi aha wɔ. Dani nɔ ko baashwie shi ni efee omanye kɛ kunimyeli. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaabi, aloo wɔkpaa ni wɔbaagbala fɛɛ ni baashwie wɔhiɛ, ni efee kunimyeli aha wɔ kɛ Tsɛ, kɛ Bi, kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ gbɛi amli. Amen. Oo, Osu Dade baahe koni odɔjɔɔmɔ jɔ ajɔɔ wɔhe. Akotia baahe koni onu, Sɛi Kofi baahe koni onu, Sɛi Kwame baahe koni onu. Oo, Naa Jibo baahe koni onu, Kusi Eku baahe koni onu. Jaban baahe koni onu. Nɔ ni onu wɔtsɛɔ nyɛ nɛɛ, dromɔ naa. Akɛ wɔje tsu nɛɛ shishi nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Akɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ ji mɔ ni naa lɛ nɛkɛ. Naa Nyɔŋmɔ dromɔ naa, wɔgbe naa pɛpɛɛpɛ, wɔmiitsɛ tsɛmɛi kɛ sisaji kɛ jemawɔji fɛɛ. Jeee taflatsɛ, ekolɛ wɔ ni wɔmiija. Shi kusum. Akɛ ni kusum, wɔnyɛ daa wɔkɛmiitsɛ nyɛ fɛɛ. Ni obajɔɔ wɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee yɛ biɛ ni efee omanye. Kɛ wɔkɔ ekome efee enyɔ, kɛ wɔkɔ etɛ efee ejwɛ, kɛ wɔkɔ ekpaa efee enumɔ. Ni shia ajɔ aha wɔ, ni mla akwɛ, nɔ ni abaaye yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni akɛbaasila naa yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikpa fai, wɔsɔŋŋ wɔbiɛ shimɔ, mɔ ko akakɛɛ akɛ ekolɛ emusuŋ. Aloo enane, aloo eko. Mɔ fɛɛ mɔ ni baashi biɛ ni baaya, ayashɛ shi kɛ nibii ni wɔbaasila wɔnaa yɛ biɛ kɛ Tsɛ, kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Amen. Tswa, ni omanye aba. Yao, yao, yao. Yoo, amrɔ nɛɛ mitsi kɛbɛŋkɛ wɔtsɛ Reverend Samuel Nortey, ni etsɔɔ wɔ esusumɔ kɛha bɔ ni ena ŋmɛnɛ nifeemɔ. Tsɛ, ofainɛ miiba odɛŋ manye. Manye ba. Yoo, ofainɛ ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Reverend Samuel Nortey. Bɛ Nii Awulae Nii weku lɛ, amɛwoloŋmalɔ ji mi. Ni mikwɛɔ kpee fɛɛ kpee ni abaa, bɛ mimla amɛ woji. Ni wɔyɛ minute book lɛ nɔ fɛɛ nɔ. Yoo, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ atsake Nii Awulae Mfeni We. Te ona lɛ tɛŋŋ? Nii Awulae Mfeni ni ji ejwɛ ni ta nɔ. Bɛ wɔwo lɛ nɛɛ afii etɛ mli nɛ. Wɔbote mli kpaako. Ni afi pɛpɛɛpɛ nɛ ni ekɛɛ ebaatsake shia nɛɛ. Blema bɔ ni ebana lɛ, ebaatsake hiɛ. Ni wɔhiɛtsakemɔ, no ji nɔ ni wɔna ŋmɛnɛ nɛɛ. Ni ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ, aloo weku lɛ epia lɛ. Ni nɔ ni ka etsui nɔ, wɔfee pɛpɛɛpɛ. Ji nitsumɔ wulu ni esa ni ashi mɔ fɛɛ mɔ kɔŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ ewo mli. Maŋbii ŋkwɛ, mɛni shɛɛ wiemɔ yɔɔ kɛha? Maŋbii, miibi ni maŋbii abafata wɔ, ekɔ kɛ maŋbii lɛ, Alatabii kɛ Osu maŋtsɛ muu fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni aye he odase nɛɛ, ona akɛ ebaatsɛŋ kɛya akutsei srɔtoi lɛ fɛɛ mli yɛ Osu. Ejaakɛ he fɛɛ he ni obaatsu yɛ Osu lɛ, ni ma shia nɛɛ nɔ. Mitsɔɔ akɛ wɔmiishwe akɛ Osu etsake ni eya hiɛ. Tamɔ bɔ ni wɔfee wɔshia nɛɛ, ni shia krokomɛi ni eshwɛ, ni amɛ fɛɛ, amɛ hu amɛfee eko pɛpɛɛpɛ. Ni ani nɔ ko kɔ otsui nɔ ni obaasumɔ ni owie ni ale nɔ miibi ko bo? Bɛ miikɛɛ akɛ shi wɔtswa ta saŋŋ kɛha wɔ Adɔntinhene ni ji ejwɛ ni wɔwo nɛɛ. Shishijee lɛ mɛi kɛ wɔ play, tamɔ bɔ ni a-play ɔ ni aye. Ni lɛ hu ekɛ enane ma shi. Ni eshɛ he ni eshɛ, ebuɔ onukpai atoi. Ŋaa ni awoɔ lɛ, ebuɔ fɛɛ toi, wɔmiisɔle akɛ shade kpakpa anina lɛ. Eshwere ni eya hiɛ fe nɛkɛ. Enɛ shishijee nɛ, wɔshi ni wɔta nɛɛ wɔmiiya wɔ akrowa ni ji Seseme, kɛ onu gbɛi dã, just near Abokobi. Jɛmɛ wɔyɔɔ shikpɔŋ yɛ. Ni wɔma weku shia, 12 bedroom house yɛ jɛmɛ. Ebɔi shishijee momo. Ni wɔba, no ji nɔ ni ka mitsui nɔ ni mikɛmiifɔ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ, koni ma wekumɛi fɛɛ afata he ni wɔfee. Tsɛ, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Wɔbɛ shidaa. Yoo, mimɛi, ofainɛ miiba odɛŋ manye. Manye aba oo. Ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Migbɛi ji Victoria Naadu Sakite. Migbɛnaa ji, mifata shia nɛɛ yei onukpai ahe. Shi mi ji amɛnaawielɔ. Yoo, mimɛi, ofainɛ mɛni obaanyɛ ni okɛɛ wɔ yɛ shia nɛɛ he? Shia nɛɛ, shia momo ni. Ni ni wɔwo Adɔntinhene, ni abaawo lɛ, abaawo lɛ ni atsɔɔ akɛ lɛ baakɛɛ lɛ abaawo lɛ. Miibi lɛ akɛ, kɛ awo bo lɛ, mɛni ji nɔ ni obaafo oha wɔ? Ekɛɛ oo, egbekɛbiiashi be biɛ, ekwɛ akɛ ni shia nɛɛ, shia momo ni lɛ, kɛ eda ni ena shika, ebaama lɛ shia agbo. Kɛkɛ Nyɔŋmɔ baajɔɔ bo. Ni mikɛɛ lɛ akɛ Nyɔŋmɔ baajɔɔ bo. Makwɛ, mi hu mikɛ mihe baa, mabɔ mɔdɛŋ ni awo bo. Koni nɔ ni okɛfɔ ohiɛ akɛ obaasaa shia ni osaa. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔtsui shwee nɔ ji no. Ejaakɛ shia yɛ property ni sa ni akɛsaa. Mɛi ni etsɔ hiɛ kɛho lɛ, amɛkɛsaaa. No hewɔ kɛ obaasaa lɛ, wɔbaafi shi ni awo bo ni osaa. Lɛɛlɛŋ, duromɔ ni awo lɛ, ana kaplɛ fioo. Kɛkɛ ni ekɛɛ oo, ebaasumɔ ni ekɛje tsu lɛ shishi. Wɔkɛɛ lɛ akɛ, wɔbaafi esɛɛ gbɛ ka. Lɛɛlɛŋ, ebakwɛ ni abafee nɔ fɛɛ nɔ, ni akɛ tsumɔ awo mli. Afi kome pɛpɛɛpɛ, ni sa afi April aje shishi. Afi nɛɛ April pɛpɛɛpɛ agbe tsu lɛ naa. Eye afi kome ni ekɛgbe naa. Nuŋtsɔ duromɔ. Emlihilɛ mɔbɔ naa lɛ. Ekɛbɔ mɔdɛŋ ni ekɛgbe tsu lɛ naa. Tsui lɛ 25. Ni mɛi ni atsui nii lɛ, bianɛ amɛgbe shi, amɛnaa nakai sɔɔ kɛ amɛnabii kɛ amɛkakai yɔɔ mli. Atsɛɔ mi Nii Awulae Mfeni the fourth, ni ji Osu Alata Adɔntinhene. Lumɔ ni yeɔ nɛɛ, Osu lɛ fɛɛ Adɔntin lɛ shia nɛɛ ayeɔ yɛ. Mikaiɔ, akɛ awo mi gbɛi yɛ biɛ ni afɔ mi, biɛ ajie mi kpo yɛ. Ni mibibioo mli ni mihiɛ baafa, mibana shia nɛɛ, ni mibana, ni mihiɛ baafa ni mibabɔi nitsumɔ. Akɛ oblanuu fioo ji mi lɛ, ni mibɔi nitsumɔ. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mibɔ mɔdɛŋ ni mibama miasɛsɛzua fioo ko, mibama tsu fioo ko ni miyahi mli. Ni mikɛɛ oo, bɔ ni mibahoɔ ni mina wɔshia nɛɛ kɛyaa kɛbaa, kɛ́ akɛɛ oo, wɔsɛɛ mama shia nɛɛ, ejaakɛ eshiɔ mi akɛ esa ni manyɛ mama. Ebɛ lɛ akɛ tamɔ mite shi nɔŋŋ ni mikɛɛ akɛ mama. Shi efeɔ tamɔ mihɛleɔ shi akɛ esa ni mama shia nɛɛ, akɛ kɛ mama shia kome po, mikɛ mishika po ni yɔɔ baawa shia nɛɛ ni mama shia, mama shi. No eba lɛ akɛ eka mitsui nɔ akɛ mama. Ni Nyɔŋmɔ asumɔ hu lɛ, wɔyɛ wɔyaa wɔmiiba, mibana 47 years. 47 years ni mibana. Mina akɛ oo, ahiɛ mi akɛ oo, gbɛhe ko ebaka shi kɛha shia nɛɛ ni ji Nii Awuley Mfeni shia nɛɛ. Ni minyɛkwɛmɛi kɛ mitsɛkwɛmɛi bafa mi akɛ mi, amɛsumɔɔ ni maye Adɔnteŋ lɛ. Ejaakɛ beni mina awoko mi lɛ, shia nɛɛ nibii ni efite ekomɛi mibasaa, ni mibatoɔ gbɛjianɔtoo jogbaŋŋ yɛ shia nɛɛ. Oo, ni eba lɛ akɛ amɛtsɛ mi akɛ oo, amɛsumɔɔ ni mi maye Adɔnteŋ lɛ, mikɛɛ oo daabi, awie mikɛɛ oo daabi. Ni Auntie Naadu tsɛ mi kɛwo tsu mli, ni ekɛɛ esumɔɔ ni maye lumɔ. Ekɛ Star Mɛta kɛ Bla Nii Nuɛ kɛ minyɛmi Nɔte Abɔso, ni amɛtsɛ mi akɛ esa ni manyɛ maye lumɔ. Ni eba lɛ akɛ akɛ mi ba, ni akɛ mi baha weku lɛ. Shi weku fɛɛ weku lɛ, kɛji eshɛ he ko ni abaawo mɔ, ataoɔ nii amli fioo. No efeɔ tamɔ mɛnɛ nu ewɔ shi, mɛnɛ nu ewɔ shi. Ni eba lɛ akɛ wɔbaye kunim, mɛi ni kɛ mi ba baye kunim. Ni eba lɛ akɛ esa ni maye lumɔ. Ni mibaye lumɔ ni miba, miha he akɛ mitsɛ mɛi ni to mi akɛ mi mama shia nɛɛ. Akɛ oo, miheɔ miyeɔ, mikɛɛ oo mama. Ni ato mi lɛ, beni mina afi pɛpɛɛpɛ ni mibɔi shia nɛɛ gbɛjianɔtoo kɛ saamɔ kɛ ma. Beni mina nyɔji 7 lɛ, mima shia migbe naa. Shi mile akɛ mishi ni mita, kɛ akɛɛ mima shia po efeɔ mi naakpɛɛ akɛ mima shia nɛɛ, ejaakɛ mibɛ mihiɛ kaŋ nɔ akɛ manyɛ mama. Shi nɔ ni Yehowa eto akɛ mafee lɛ, no ji nɔ ni mibafee lɛ. Mimii shɔɔ he akɛ kɛ mipue ni mishɛ Nii Awuley Mfeni lɛ, mikɛɔ akɛ hewɔ shia nɛ. Ejaakɛ maŋ fɛɛ wie akɛ shia nɛɛ nɔ nɛ lo. Ŋmɛnɛ ji be tɛŋŋ nɛ mɔ ko kɛ eba, wekunyo ko eba shia nɛɛ laaje. Akɛ lɛ anyiɛ Kelewole Junction. Ni ji akɛ akutso lɛ etsake. Shi jeee mi hewalɛ, Nyɔŋmɔ hewalɛ. Mɛi ni yɔɔ shia mli kɛjɛ blema, ni ji shikwɛɛbii lɛ, amɛ amɛgbɛi yɔɔ tsui ahe. Ni eba lɛ akɛ no mli lɛ tsui ni yɔɔ shia teŋ lɛ, tsui lɛ yafee tsui kpawo yɛ shia mli. Eba lɛ akɛ wɔto gbɛ akɛ oo, shishi lɛ esaaa mɔ ko hiɔ shia mli. Esaaa mɔ ko hiɔ shia mli. Esa ni shia teŋ aka, ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ tsu kome yɛ biɛ nɛɛ baana tsu enyɔ yɛ ŋwɛi. Nakai ji bɔ ni wɔjara lɛ. Ni eba lɛ akɛ kɛji obote shia mli nɔŋŋ, okɛ taflatsɛ kuntso ni weku lɛ ema yɔɔ jɛi. Ni kɛ oho he ni obɛ nɔ tsamɔ, store room ji nɔ ni tsa nɔ. Ni ekome ni tsa nɔ, no lɛ eshinaa jeee China door, shi blema shinaaji lɛ eko ni yɔɔ he. Ni aŋma house help, jiji nakai tsu lɛ, ebɛ lɛ kɛha biɛ nɛɛ, Nii Awuley Mfeni hiɛ mli ji shia nɛɛ. No lɛ ebɛ lɛ tamɔ mɔ ko tsu ni lɛ nɔ. Shi kɛji mɔ fɛɛ mɔ ni gbɔjɔ ni etsɔɔ shia onukpa, lɛ ji mɔ ni ekuɔ nakai shia tsu lɛ nɔ. Lɛ ehiɔ nakai tsu lɛ nɔ. Ebɛ lɛ akɛ, kɛ ebɛ, ebi ko baahi mli. Ebɛ lɛ nakai. Shi eyɛ lɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nuu jio ni egbɔjɔ, ni shia onukpa ebaanyɛ ehi mli, ni yoo shia onukpa ni egbɔjɔ ebaanyɛ ehi nakai tsu lɛ mli. Agbɛnɛ kɛ ojɛ enɔ ni oya ekome hu, ekome lɛ hu kã jɛmɛ ni aŋma office. Office lɛ, shia fɛɛ shia esa ni gbɛjianɔtoo ahi shia. Kɛ gbɛjianɔtoo bɛ shia, shia eyaaa hiɛ. Ejaakɛ aye lumɔ yɛ shia nɛɛ, ni Adɔntin shia nɛ. No hewɔ office lɛ kã shi kɛha Adɔntin office. He ni kɛji wɔkɛ wɔ properties baato, wɔ documents. Ejaakɛ kɛ oye lumɔ, ni obɛ he ko ni okɛ woji toɔ, kɛ awo bo lumɔ, jeee property lɛ, jeee bo onɔ ni. Shi weku lɛ property ni. No hewɔ kɛji nakai tsu lɛ kã shi, ekã shi kɛha ni akɛ nibii baato mli, ni ji documents, kɛ shia kpee nibii baawo jɛmɛ. No hewɔ ekã shi kɛha office. Kɛ ojɛ enaagbee tsu ni kã shi lɛ, ekã shi kɛha shia fɛɛ asa. Afee wedding oo, mɔ ko tsu esɛɛ oo, nakai tsu asa nɔ, jɛmɛ ji he ni akɛ lɛ fɔɔ. Agbɛnɛ kɛ ojɛ enɔ ni oya first floor, obaana tsu ko yɛ jɛi, ehɔ corner mli, akɛɛ blafo tsu, blafo tsu. Ni ji, mɔ fɛɛ mɔ ni baaye blafo lɛ, eshihilɛhe ji jɛi. Kɛ ojɛ jɛmɛ, ojɛ enɔ tsamɔ, oya, obaaba Ataa Tɔgbɔ, Ataa Tɔgbɔ tsu yɛ jɛmɛ. Ni ojɛ Ataa Tɔgbɔ tsu lɛ nɔ, oya Adɔntin e-kitchen. Kɛ ojɛ nɔ, oba Nii Awulem Fɛni nɔ, ni Adija Adɔntin etsu yɛ jɛmɛ, amɛtsu, chamber hall, self-contained. Agbɛnɛ, kɛ ojɛ enɔ ni oba, oya Ataa Sai matsu. Kɛ ojɛ nɔ, oya Anaatsɛ Sɔloo matsu. Ni ojɛ jɛmɛ, ni oya ŋwɛi, ŋwɛi kwraa, obaana Akoshia tsu yɛ jɛmɛ. Obaana Kpabi tsu yɛ jɛmɛ. Obaanina Afla tsu yɛ jɛi. Kɛ otee ekoŋŋ, obaasɔ obaana Afla tsu ekoŋŋ yɛ jɛmɛ. Ni obaana Ataa Tɔgbɔ tsu hu yɛ jɛmɛ ekoŋŋ. Shikwɛɛbii agbɛi ji nɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Kɛ gbɔiatoohe lɛ hu yɛ jɛi. Ni ji shia gbɔiatoohe. Kɛji aba nɔ ko feemɔ, he ni mɛi baanyɛ eyato fioo. Agbɛnɛ kɛ otee Antswele lɛ shishi lɛ, wɔjemawɔji lɛ ekomɛi jɛ ni ji akutso lɛ, asafo lɛ, kɛ akutso lɛ ajemawɔji yɔɔ jɛi. Ekome gbɛi ji Ogbaame, ekome gbɛi ji Gblamɔ. Agbɛnɛ kɛ oho he lɛ, mi Nii Awulem Fɛni, ni ji the fourth, misɛɛ eyɛ biɛ, ni ji mijemawɔŋ, miwɔŋtsɛ hu ta jɛi. Ni Busumtso lɛ, lɛ ji shia, eyɛ shia dani akɛ akutso lɛ nibii lɛ fɛɛ ba shia. Wɔ Nii Awulem Fɛni, ni ji Busumtso lɛ, lɛ ji shia. Wɔto lɛ gbɛi. Agbɛnɛ, kɛ oje kpo kɛji agbo lɛ naa, obaana store ji etɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ ojɛ first one, Nii Awulem Fɛni weku lɛ nɔ. Ni ojɛ second, Nii Awulem Fɛni weku lɛ nɔ. Ni etɛ nɔ ni yɔɔ jɛmɛ, Nii Awulem Fɛni weku lɛ kɛha mi ahe ko. Nɔ ni afee dade lɛ yɛ jɛmɛ, weku lɛ kɛha mi ahe ko, kɛha kɛmiiya miwala bei amli fɛɛ, kɛ mibii fɛɛ anɔ ni. Ni ji nɔ ni amɛkɛjɔle mi ji nakai store. Agbɛnɛ kɛ ojɛ ni oho store lɛ ni okɔ Antswele lɛ ekome yɛ first floor, lɛ hu ni okɔ, ni ji ejwɛ nɔ, lɛ hu Nii Awulem Fɛni weku lɛ nɔ. Enumɔ nɔ, no hu Nii Awulem Fɛni weku lɛ nɔ. Ni ji ekpaa, Nii Awulem Fɛni weku lɛ nɔ. Ekpaa fɛɛ, ni ji Nii Awulem Fɛni the fourth, enɔ ji ekome, ni ji ejɔlemɔ nii ni weku lɛ kɛha lɛ. Ni stores ni yɔɔ jɛmɛ nɛɛ, ebaakula shia hu kɛya afi abɔ fɛɛ. Ni Nii Awulem Fɛni weku lɛ ni ka shi lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ shia, mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ lumɔ lɛ, ekula nakai maji anibii lɛ. Lɛ ji mɔ ni nibii lɛ fɛɛ hiɔ edɛŋ, ni etoɔ gbɛjianɔtoo. Ni ji wɔ wɔshia nɛɛ gbɛjianɔtoo. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ lumɔ lɛ, ekula shia nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ. Shia nɛɛ, Nii Awulem Fɛni weku ji shia nɛɛ, ni ji Osu Alata Adɔntin shia ejwɛ ekome nɛ. Ni weku nukpa ni damɔ shia nɛɛ naa ji Ataa Mɔŋ Kwaku. Kɛ esɛɛ Auntie Naadu, ni ji mɛi ni ji shia, mɛi ni damɔ shia nɛɛ kɛ Mami Soja kɛ Auntie Naa Shika, amɛ ji mɛi ni damɔ shia naa, ni ŋmɛnɛ shia kɛfee bɔ ni, kɛ oblahii nuu, ni ŋmɛnɛ shia efee bɔ ni ekɛfee nɛɛ. Adɔntin gbɛnaa, lɛ ji mɔ ni akutso lɛ, lɛ ji mɔ ni efaa dani maŋtsɛ faa. Kɛ efa ko lɛ, Osu Alata maŋtsɛ efaa. Ni Adɔntin gbɛnaa, gbɛnaa wulu fe quarters lɛ fɛɛ, ejaakɛ wɔyɛ ajɔ Adɔntin ji Abɔŋkɔ maŋtsɛ. Lɛ ji asafoi lɛ afɛɛ amɛmaŋtsɛ. Ni obaajɛ Adɔntin nɔ, dani obaaya Benkum, dani obaaya Nifahini, dani obaaya Tsindɔnhini, Ɛdɔnhini, dani obaaya enɔ. Ni ji, no ji four quarters lɛ. Ni ji yɛ Nii Awuley Nfɛni shia nɛɛ mli ji Adɔntin hini. Shia nɛɛ, gbɛi lɛ, ebɛ lɛ akɛ wɔ Alata wɔyi fa, shi weku maŋbii sɔŋŋ shi wɔyi fa yɛ shia nɛɛ. Gbɛi nɛɛ, shia nɛɛ ni wɔle ni ji mɔ ni woɔ, awoɔ Awuley. Manyama woɔ Awuley. Mɛi komɛi hu woɔ Fosu, ni ji hii agbɛi. Yei hu lɛ, obaanyɛ owo Ayeki. Yoo, nifeemɔ lɛ fee fɛo ni eye omanye. Te bo ona lɛ tɛŋŋ? Bɛ biɛ wɔmuɔ wɔnifeemɔ naa. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyigba. Mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong kɛ Richard ni efee nifeemɔ nɛɛ kɛba ogbɛ nɔ. Kɛ okwɛ nifeemɔ nɛɛ ni efee bo fɛo, gbɔŋshɔ ni maŋbii kɛ suɔlɔi amɛfɛɛ amɛna amɛkwɛ. Kɛ obaasumɔ kɛ wɔ ana shramɔ, wɔyibɔ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Kaaye ni okwɛ Ablade TV, ejaakɛ Ablade TV lɛ, wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.